Hello, hello hoi le vialte nan dam cio hna maw tuzan? Ah, hika hin Pawlu rak he kan rak kai cang. Ka zawn hin keimah ka Facebook ah ka vun ta lai i ah a cucu kan thawk hna lai. Hello, na rak kai u law ka hin tuzan ah a thu special tehte hawi pakhat kan sawmpiak hna. Mah cucu tu hi kan vun thawk colh hna lai. A caan hmaan tein a chingmi tein ka hin ka Facebook ah ka vun live lai i Okay, hello hoi le vialte nan dam cio hna maw? Tuzan cu hika hin hawikom pakhat zapi ca kan sawmpiak hna i cucu hika hin amah tu kha meihsetnak ka vun hal te lai i keimah nih ka theih ning ahcun annih hi kanmah Laimi chungah YouTube lei zeimaw tete nawl lei zong ah siseh tampi Kawl miphun sinah a paoh bakmi zong a si i cun a hlei in amah i a rianṭuannak le a tuahmi ahhin Laimi zapi zong nih social media he pehtlai in theih kan duhmi zong kha um lai ca khan keimah nih ka hmuh khawh tawk ah annih hi hal tlak si ti ka ruah ca khan ka rak kan sawmpiak hna. Pakhatnak bik ah comment ah khan vun hai cio u law sar zong kha thazaang vun kan pe u law mah khan kan vun lut colh hna lai i atu cu hika hin kan sawmmi pa hi amah pumpak halnak le amah le amah ti kha theihternak vun tuahnak dah ca ding ah ka vun tuah lai. Hello Paul Urek, tuzaan ah atu bantukin kei zong Laikhal media sin zongah na kan telpi caah a hlei in kaa lawm. I caan tampi lakah caan na ka pekmi kaa lawm tuk ve timi kha chim ka duh i a si ahcun kan program ah kan lut colh lai i nangmah kha mi zei dah na si timi vial le khoika dah um hei ti vial nangmah nih a ṭha tein na ruahmi tiang nak mu atu zan ah kan zohmi atu lawng si lai lo. Lap cu kanmah nak ni thei deuh ko, hmailei zongah a zoh ding khan tampi te lai tikah khan an thei rih lomi zong an um lai, cun hmailei zoh dingmi zong an um lai caah khan nangmah le nangmah tein a herh ko rua ti na ruahmi vial in theihternak pakhatnak te ah vun tuah ding kan sawm. Okay, siseh. Okay, ka min keimah ka min cu Paulu ka si. Atu khua ka saknak hi Dallas, Texas ah ka um, Louisville ah DFW chungah ka um lio si. Nupi ka nei. Fa pathum fa pali ka nei. Fapa pathum, fanu pakhat ka nei. Laitlang i ka khua hi cu Lamtuk ka si. Hakha peng, Zokhua peng Lamtuk khi ka si. Ka ṭhannak hi cu lo Hakha ka ṭhang, Hakha ah tanghra kuan tiang Hakha a ṭhangmi ka si. Mah vial si ko le ṭha ko lo maw? Tawifiannak in. Ah, okay, ah, ka kan i lawm tuk a hlei in keimah zong kaa lawm. Tuzaan i a zoh dingmi pawl hi social media lei he siseh vawleicung theihhngalhnak lei zongah a zohmi pawl nih hin tampi ṭhathnemnak kan hmuh lai ti ka ruah i kaa lawm a si cun tuzaan i a hlei in nangmah hi sawm le auh kan duhmi cu zei si ti ahcun keimah nih ka hmuh khawh tawk ah Laimi hi social media kan ṭhang ngai cang, kan ṭhangcho ngai cang. Hi kong he pehtlai in tampi phaisa hmuhnak tiang zong in rianṭuan duhmi an um. Cun a piang deuh vun chim ko ahcun a fiang lomi zong kha kan tampi rih. Cu ruangah cun nangmah nih na experience chung in social media he pehtlai in kan hal phat lai i pakhatnak ah keimah nih ka hmuh khawhmi na YouTube channel ah khin Paul Reaction timi pakhat um, cun Paul Rek timi um i mei pahnih hi nangmah YouTube channel a si ma? Pakhatnak i Paul Rek timi khi 706K subscriber um. Cun a pahnihnak i Paul Raksan timi khi 214 subscriber um i hi channel pahnih hi nangmah ta a si ma ma timi mah channel kong te pakhatnak ah vun hal ta. Okay. Siseh, ko thang ko lo me. Okay. Se a pahnih te khan keimah ta si Polu React kha atu ka ran thluahmah mi ka hman thluahmah mi cu si ma cun Paul Reaction tu kha cu a caan ka nei lo i. video tuah caan ka nei lo ka ti le cute rian ṭuan pah tikah khan mah ca khan a caan caan te lawng ah khin khi monetization kan ti le cu tangka YouTube ka ngah mi nak si ve tikah khan mah ka zong khan tangka ka ngah ve mah channel zong ah khan mah ka YouTube channel kha tangka kan phih sual lai ti phan ruangah khan zarkhat voi khat maw zarkhat voi hnih maw thlakhat voi khat maw video kha tlawmpal te cu ka upload ve. Natein mah ka zawn kha cu caan ngeih lo ruangah khan video ka upload kho lo. Mah se pahnih te khan keimah channel si ko. Wow, mak tuk kan i lawm taktak kha. Hawi le pawl aa biahal awkah vun i ruat ta hi ka hin zeidah kan hmuh ti cun Paulu rak khi vun tuah ko law 706 subscribers 706K subscriber cu a tam taktak hi mu. Cucun Paul Paulu rak timi khi 706K subscriber a si i cun Paul Rakson khi 214K subscriber a si. Khatuk tiang khan subscriber tam subscribe mi kha maw a tam bak hi Laimi lu uyi tuak ahcun maw kha tluk tiang in Kawlram ah a paohmi a si leng ah atu i na channel pahnih hi a hlei in keimah nih cawngia tuah pah ka duhmi cu maw biahalnak vun lu hlan mei na channel pahnih hi thong hnih kum hrawng veve na derhmi si tikah zei ruang ah dah mah tluk te tai hin a pauh khawh na thu pho khawh timi mei hi na channel i kum li kan ti lai cu mu hi chung hi zatzat subscriber na hmuh khawhnak le na pauh khawhnak hi a tawi fiang khawh chung zei ruang bik ah khin dah si lai timi khi na vun kan hrilh fiak kho lai ma? A tam ngai caan mu vun tuak law 700K te hna cu tam tuk cu. Cun pahnih bak sin na channel le a zapi ah khin 900 si 10,000 nun nan si ca khan mah te cu vun kan chim piak ta la zaangfahnak tein. Okay se channel ka delhnak he Lai holh in cun a tawifiannak chim ko la maw 2009 khan channel cu ka tuah cang. Nate khan video te ka upload mi hi um rih lo hla te pawl hna lawng he kanmah nih ka sak ve tawn i ka ka upload tawn na khan 2012 nu in khan ka thok e video tuah ka thok 2012 in 18 16 tiang 16 tiang he Lai Lai in ka tuah i a zoh tuan um bak lo. Cu Laimi kan tlawm cu maw ting nga kan si ting nga in ting khat hmanh nih YouTube kan zoh lo cu mah te ah khan a ka thlen na tha te ah khan ka thlen i 2018 hrawng ah khan Kawl holh in ka thlen. Kawl holh in ka thlen i 2020 ah ka channel pakhat a kan thah piak. Copyright ka mi ka tila cun cun report ka ka mi i a kan thah piak i 2020 hnu ah khan atu ka channel pahnih i ka derh ṭhan mi si. A taktak ah tu hin cun YouTube channel pathum ka nei. Pakhat hi cu lunglung ka tong ti lo. Yet cu a caan um lo tuk tikah khan pakhat ke thong 20 le thong riat subscriber si. Ma pakhat ka cu ka tong lo. Ma pahnih tu ka cu caan dek ka ran pakhat ka cu. Ma thing ka thok na tein YouTube ka thok ka ho hmanh kan thei ve lo. Cun ka lungdong lo. Duhsa te khan ka tuan i 2020 22 21 tiang hrawng zong YouTube kan zoh rih lo. 22 hnu an khan 20 in khan Facebook ka hman Facebook in khan mi nih kan theih. Mi nih kan theih ka YouTube zong kha kan ra an ra hnu khan 2020 223 khan cun mi nih kan fuh kan ti le cu te. A zei ruang dek dek sing ha tiah cun content ka tuahmi kha si ve ko. Kan tuahmi content kha kan video pawl kha atu chan he aa leih ning in khan ka tuah ka ti lai cu mah ruang bik khan si ko rua ti ka ruah mah cun o mah cu si ko seh foinak bik cun o. Ah, oh, che ke kan i lawm tuk kan hal ṭhan thluahmah lai cun hika lei zong comment ah khan hal khawh rak i zuam law. E, hika zawn te hin hal chap kan duhmi cu mipi zong nih thei ve si ti ka duh ruangah mu. Vun tuah ko la channel pahnih bak a ran i 700K subscribe te hna a simi cun pakhat ah le 200 si a fawinak in a tam taktak khi si. Hi ma ca cun pakhatnak ah tu na vun chimmi tuak tikah khan minung kawl ding ah khan cun Laimi kan lu u yi he cun mi zat hi subscriber hmuhnak ding khi a har na ti nak kha a vun lang pakhatnak ah. I a dik mi si maka zawn te kha mipi zong kha idea amah nih chimmi chung kan hmuh khawh mi cu mu kha bantuk subscribe ding ah khan cun lu ui a tam mi zong kha hau a si cun mi hi chungah hin hi zatzat ah hin keimah nih ka zohnak ah atu i Polu rek nak ah cu 1 million in view a phan mi khi 20 leng bak a si video a tam bak. I Laimi ah keimah nih ka theihmi hrawng ah cun Jonah Mang te hna khin si nangmah sin ah khin cun kan i thlau ngaingai. Cucaah cun mei hi a pahnihnak nawlh ka duhmi cu Kawl holh na si ruangah lu ujin tam a si nain zei bantuk tak content lawng cu a si nain maw? Content cu si ko ah asinain tahchunhnak ah Facebook te pawl khan na vun kai hmasa i mah cun mi nih nin theih. Tahchunhnak ah makhikhi zapi theihnak ding ah boost te hna khi na tuah ma? A pahnihnak maw? Mah te kha vun kan let ta rih la. Mah tluk tiang na min a vun than khawhnak ding ah naa thawk ka khin boost cu fawinak in naa fiang ko lai. Phaisa pek in YouTube zong ah khin fawinak cawngia bantuk khi vun kai tar khawh si. Facebook zong ah maw? Kha pawl kha na rak tuah ma timi te kha. YouTube hi cu boost ka tuah bal lo. I Facebook hi boost ka tuah lo. Facebook ka kai cu 2020 lawng si. Cun YouTube hi cu tuan tuk in YouTube ka rak um cang. Mah cun YouTube channel line Kawlram mi a tuahmi hin Myanmar Celebrate te pawl lawng khi si rih ma ka view tlawm tuk rih. Mah cun BBC te pawl Myanmar BBC te pawl khi maw. Kai hunak cu a kan thei lo tuk tikah khan thei lo ma tikah khan YouTube hi cu a tlamtling te hnga ma tikah cu ruahnak ngai san tam chat tampi cu ka rak ngai bal ve. Tikah khan YouTube cu boost ka tuah lo, Facebook cu boost ka tuah nain boost ka tuah lo natein ka video tuah mi pawl kha mi nih an sei un sa ngai YouTube ka Facebook ka a hlan ahcun Myanmar Tube ti ka rak si. Ka Facebook kha a kan share piak cang 2022 23 23 lai lai hrawng saru ka ti mah khan a kan share piak cang. Mah kha minung tampi nih a kan theih. Ka video zan khat ah hin 7 million te hna nih rak zoh. Mah khan a kan theih ka ti le cu te. Si ma cu ma cu ko ru ka te na khal mi cu ka boost bal lo. Okay, kan i lawm taktak i na vun chimmi te khan ka theih bel Myanmar cup timi kha ka rak in theih cang i Facebook i na kai kha biatak tein kan theih. A hnu hnu ah ka vun kawl tikah khan atu hi nangmah na level keimah nih ka hmuh ning ahcun atu Kawlram minthang Ku Panya te pawl khi na hngalh hna lai i Ku Panya te pawl he zong khin keimah nih compare kan tuah hna tikah khin na rak chei ngai ve khawh hna. I asinain Ku Panya te pawl khi Kawlram chungah minthang an si annih cu an hmuhmi khi dollar thlen si tikah khin rumnak tiang kha an phan kho. Hei chim duhmi cu tuzan kin hal ding mi tampi mu. Hei chim duhmi cu mah khi annih khi Ku Panya te pawl cu a zeimaw TikTok le Instagram te pawl kha an ran chih. I nang hi kan in theih ka khan Myanmar cup khan ka rak in theih tak i Facebook ah zei ni pinge te pawl khan a vun tuah i YouTube na kai an vun in theih ti. A si ahcun YouTube pi nak khin Instagram ti zei maw kai cu zei hmanh ka hmang ve lo na YouTube pi na na hman mi zei maw um ma timi te kha. Se um. Atu YouTube in ka YouTube YouTube ka hmang ma cun Facebook ah khan Paul reaction le Polu react pahnih ka ngai ṭhiamṭhiam i Polu react cu nai ngai i kong ka chim tuk tikah khan risk a kan pek i video zeitluk ka post zongah khan Facebook nih a ve lo mi sin a phakter ti lo. Ahcun Paul reaction kha ka hman lio mi si ma zong kha natein a caan ngaih lo caah mah zong kha zei video hmanh post ti lo in tin ka chia mah khan tangka ka ṭhiamṭhiam rih. Sinain Myanmar cu a kan fiar mi zong khan an video post mi kei mi sin tangka lut ṭhiamṭhiam rih. Anmah nih tangka cu an fir kho hlei lo. Mah ti khan si ṭhiamṭhiam. Mah cun TikTok he kan hnulei zarh an khan video zarh zarh hnih hrawng si mah khan video upload hram ka thok. Tuan te cu ka hmang cang ko na khan tangka hmuh ka tim lo TikTok in. Instagram zong ka tim lo nan atu Facebook kan cu TikTok kan cun zarh hnih chung video ka upload e tu hi follow thong hlei khat ka ngei. Thong hra in khan monetization tangka hmuhnak tuah nga na teng ka tuah rih lo mah zong khan TikTok zong khan tlawmpal cu hmuh ko si. A caan ka ngeih rih lo caah khan ka tuah rih lo bia. Tangka hmuh nga cang ko TikTok zong in. Ready cang tanak. Kan i lawm taktak si. Kei cu ma pawl hi ka kawl bak mi si. Laimi chungah zeitluk in dah social media zong kan tho kan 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 va pah khawh maw? Kha pawl kha ka uar tuk caah khan tuzan zong hi a hlei in hal dingmi hi tampi kan nei i TikTok zong ah cun atu ah YouTube te vai ti ah min ngei cangmi na si caah hin TikTok zong hi a tlamtling lai ti kha keimah zong nih ka zumh i zapi zong nih hin atu ah biahalnak hi comment i biahalnak hi a hnu deuh ah ka vun in hal ṭhan lai i zapi zong nih atu bantuk online in tangka hmuh le minthan hi an duh ngai. Cucaah cun zapi nih atu bantukin si khawh ding ah khin pakhatnak bik ah zeidah a herh tiah na ruah timi te kha zapi ca mu atu bantuk nangmah bantukin aa timtuah mi um aa zuam mi um i kha tikah khan ha pawl nih khan nangmah bantuk in vun ṭhun phok khawhnak dingah zeidah an pah a hau zeidah an thiam hau timi te khi karlak te ah vun te ta si lo. A hmasa bik khin cun lungsau hau. Lungsau hau ma cun kan tuahmi kha kaltak lo hau, i tlaih hau, cakei mei tlaih in i tlaih hau kan kan timhmi kha. Mah khan cun mi nih a kan zoh lo zong ah mi nih zei a kan theih lo zong ah khan kan i tlaih ciami khi cu zeitluk comment a kan soi zong ah uh, sei lo ding i tlaihmi te kha cakei mei tlaih in i tlaih peng ahcun keimah he tuan tein ka thok cang ko cu YouTube in cun na kan thei lo cu Facebook tu in kan tuan kan thei si kha Facebook in khan tangka cutluk in cun ka hmu lo video tam tuk zong ah Facebook tangka pek mi kha tlawm ngai cu cun Facebook khan a kan theih hnu ah kan YouTube ka YouTube khan cun cutluk an thei rih lo tuan te khan YouTube cu kai ko natin lungsau hau eh a hmasa bik cu lungsau si ko kan tuah mi khi tlaih bak thlah lo bak ding ma cun kan tuah ding content kha zei bantuk content dah kan tuah lai timi te kha khi mah ka tuah dingmi content pawl he video pawl he khi kum kua kum hra tiang ma kum nga kum ruk tiang ma ka pe kho ka zulh kho lai ma timi kha i tlaih hau. E kan tuah dingmi zong i theih huha lo i zei bantuk video dah kan thlah lai ti huha kan i theih lo kan cun thla thla thum thla li kan ngol le a lungsau hau. Lunglawm tak se mak tak si chakai mei tlai ni timi kha mu ma chu chun idea rong arak tha ka ti nak cha YouTube ah na kal le na si ko ti lo e Facebook lei na lem hna YouTube na khup hna mu ai ti ko se foi nak in chim duh mi chu pau nak ding ah chun lam kha tampi vun kawl kho a hau e chakai mei tlai in tlai hau ni timi kha adik ngai e mi tampi hi atu ni chim min tung Facebook ah hin cun viewer hi tam ngai YouTube ah cun a fawi bak lo vun tuak law kan nih hna pawl hi video kan ṭin ah kum khat ah minung palei thum te nan zoh cu mu nan nih pawl video pakhat nan ṭin i nazi tem bak ah 1K 2K 28K te na vun si tikah cun a vun i dang tuk cu tha zong khi tho nge sihmanhsehlaw kha vialte phaknak ding ah cun cakai mei tlai in thlei hau na vun timi te kha zapi zong nih an vun i fiang lai ti ka zumhmi a si ahcun mi hi YouTube hi cu zapi nih a khawk kan hman thiam Facebook zong kan hman thiam e content cu sinain hata deuh i nan kalmi khi keimah ka ruah ning ahcun pakhatnak ah atu i ku pangia te pawl he zong khan ka vun in tahchunhmi kha annih zong khi Kawlram chung minthang bak an si. Annih cu a vun vei hmasa in ah cun zeitin dah ti cun Hello ကျွန်တော်နာမည်ကထုံးစံတိုင်းကျွန်တော်ပဲဖြစ်ပါတယ်ကွာti hrawng vun ti khan na YouTube tawn in hata kha vi khat hrawng na vun kan chim piak kha lai ma zapi nih hin ani sei vun sa ngai ko he YouTube na vun lu bak e mu vai na suai song mu kha kha bak kha si rua te keimah nih cun ka ruah e ma kha kha tlawmpal tein zeitin dah na suai song hna tikah kawl holh zong ma kha cu caan tawi te kha vun hman ding si ko tuzan cu nuamhnak zong si nawlaih zong si i bantuk hi a sunglawi tuk mi a ka ruah ca khan a tlawmpal te suai song nak na vun tuah ning te kha na vun langhter kho hnga ma? Ka vun chim lai kan YouTube ah khin kan YouTube ah ka zohmi pawl khi an uar bikmi cu zei khi si lem lo kong lei de tadin timi khi an uar tuk. Mah te kha keimah nih ka ID te ka thutmi si mah ruang khin a kan uar bik rua te keimah nih ka ka hmuhnak si. Ka YouTube ka lung hmasa bik ahcun hey yo alung meng min kala ba te ka te a ralkap maza maza an thi khan maza maza an ting cang ti khan cun kong lei de tadin ka ti hna i mah kha an lungsak tuk i anmah ralkap pawl zong nih khan ca tam tuk a kan kuat tawn i an lungfak tuk mah ka chimmi kha mithi cio cio minung cio cio thi zei rong dah mithi kong lei de tin cun kan te te ti pawl kha mah kan lungfak tuk mi kha kan nih lei ca kan nuamnak si ma kha ka pohnak bik si rua ti ka ruahnak seng ka lawm. A nuam taktak he tuzan cu a nai hrawng kan presia tam tuk i tu bantuk vun nuamhnak zong a ṭha tuk. Hawi le vialte zong nih nuam lai ti ka ruah mi si. Ei yo mingkla ba na vun ti rih ma khin cun a vai tuk cang ma cun kong lei le trin na timi te zong kha a si. Idea he a rak herh ko. I kan i lawm taktak a si ahcun bia he kan vun peh thluahmah ko lai mu. YouTube hi subscriber zong a tam, mi view zong a tam tikah keimah nih social i kan zohnak ah mu. Keimah nih ti social in nan tangka hmuh ning kan zoh tikah khin mi khi a tahnak khi cu naa fiang lai i atu ratio bantukin tangka thlen bantukin a dawi i minung nih zeitluk in dah an zoh lio si, zeitluk in dah an active lio timi tah in mu. A si tikah na hmuhmi khi Mah na YouTube in na hmuhmi khi kan nih pawl company nih thakhat chung kan income lengmang khi a si ve tikah mah kong he pehtlai hin tlawmpal te a chung deuh ah kan vun lut hna lai mu. Atu atu hi na channel pahnih Polo Rek le atu Paul Rexon a pahnih ah kin hei ti ko mu. I nangmah nih a hrawnghrang chim awk ṭha vialmi zong va si ko seh mu hi cu theih ṭha ko ti na ruahmi mu. Tangka hmuhnak zong kha biapi zei ruang ah ti cun atu bantuk te pawl kha cu sipuayi zong si cang cu kan retheih man kha kan hmuh ve tikah khan mu sarawk a ṭhat ah khan cun nangmah nih a rem ni timi vial ma kha kan mipi nih theih an duh taktak mi zong si lai timi ka ruah i keimah nih compare kan tuah hna cu atu ku panya te pawl khi na lan hna kan mah lawng hman mu ku panya te hna cu tu khin amak bak an ti nang Kawlram pi chung minthang kan ta chun hna bia mu si cun mah kong ha pehtlai in na YouTube i phaisa hmuh ning khi zei tiang hrawng dah chim awk a ṭha mi vial kanmah nih kan in zoh piak mi khi cu aa luai bang ko lai tlawmpal te timi te kha mu. Si si si. YouTube i tin online zohnak zohmi khi aa luai dih. Zakhat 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 ah sumnga hman lo. A ruang cu kannih hlei ah hlei in cu mu kannih Kawlram lei i a zohmi an tam deuh. Atu a fawi theih fiannak in khin mipi ca zongah bahuh tu ṭah selaw kannih kan channel pawl hi Kawlram lei in a view mi an tam. Cun a second ah hin Thailand ka si. A pathumnak ah US si. US le Thailand hin ka view hna la selaw ramdang dang nih ka view hna la selaw tangka tam tam ti cu ka hmu la lo. Hi cu Kawlram cu en kha caw kho lo, cung i a rami kha cawk khawh lo tikah khan Kawlram lei nih zeitluk tam tuk an view zongah khan kan hmuhmi tangka kha a tam lo. A tam tuk kha ding kha a tam lo. Aa dang tuk. Ramdang zohmi, ramdang ummi minung zohmi le Kawlram i Kawlram ram chung ummi minung zohmi kha a view tam ko zongah khan tangka kha aa dang. Mah ti khan si. Kei hi thong 20 in thong 10 karlak hi capu hman ka hmuh ko thakhat ah. Za ko lo ma tuk a ti cia ka chim awk thalo hi cun a view a zalo kha payment kha a zor lamang a zor chan a kai chan tum chan kai chan si ve ti khan thong 10 in thong 20 karlak ka hmuh peng ko. Foinak in cun. Wow, kha kan kut min bek ta na sia zong mi pawl zong kha lunglawm si. Hi atu ka chimmi kha a si i atu ah khan kha kong he pehtlai in keimah pumpak zong kan lawmhpi maw cun ka rak zohmi ning leng hmenh khin a si. Cu ruangah cun atu social media he pehtlai keimah zong nih hin atu a pel tete kaa tenh lengmang mi khi ka siaherh caah khan a hlei in nanmah bantuk minung pawl kha kaan sawmmi hna zong kha si ka vun i tenh tawnmi zong kha ma kha si. Cucaah cun a ngaitu pawl zong nih vun ruat hmenh u. Kawlram te, India ram te cun a tam tuk cang cu kan chim duhmi cu mu. Cucaah cun ku pingia te hna khi tathe design bak in social media bak hin dok ah an tathe kho cu Kawlram ah cun mu. E kha tluk tiang kha rian kan tuan ti cun a chuak kho. E kan i lawm. Zei paoh siseh law na riantuannak ah hlawh a tling i kan ruah ning leng in teinak na rak hmuh caah khan lunglawmhnak pakhatnak ah hika zong hin congratulation kan pek. Kan Laimi chungah keimah nih ka hmuh tawk in a hlan zongah nangmah kong kha vai ah Facebook te pawl ah post ah ka chim bel a ruang cu Laimi nih hi bantuk hi kan herh leng ah kan ṭhanchonak pakhat a si i atu cu Laimi ca nipiah bantuk na si i a dangdang zong nilan kha a si khawh chung na vun kan sar rih lai si cun comment te ka vun check lai i hal awk a ṭhami comment chung ta kan vun zoh ta lai. Hi comment ah hin a cheu cu vai ah kan hal piak hna lo ahcun an ngaihchiat caah khan hika an comment chung te hi uluk kha Hihi cu keimah nih ka vun leh lai. Direct in YouTube he Facebook he live live he khin hmun khat ah live thlah a ngah maw? Kha cu a ngah ko. Okay si cun an halmi chungah hin keimah tu nih ka vun peh lai i atu bantuk i na bia hramthawk ah khan naa mihmi um te ko. Khuazei ah dah Facebook ah ma? Vai ah YouTube te pawl i copy copyright mi si. Oh oh si si a kan thah piak cang ma ka channel ka cu atu zong hi YouTube cu um lengmang ko ke. Si si si. Oh mah kha kha bantuk he pehtlai in a bik in a zoh tu ca khan a si lai mu. Tahchunhnak ah zei bantuk atu khi nannih khi video um cia kha nan tin cu mu react nan tuah nan vun tlorh mawi ṭhatnak i kha tikah khan kha bantuk nan lakmi kha tah zeitin dah zei ruang ah dah kha bantuk nan i mih lo mu ani lan te kha zei ruang ah dah copyright nan lak nan nan lak i react nan tuah tikah a zei pungsan ruang ah dah si kha bantuk a law te mu nan i mih lo nak zei ruang dah react nan tuah khawh mi te kha. Ti Kawlram chungah khin Kawlram video vialte khin YouTube ah khin keimah ka theih tawk ahcun the voice of the so Myanmar Myanmar Idol an YouTube khi an video vialte copyright an tuah dih hla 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 salo zongah ma cun The Voice of Myanmar zong khi si rua ka ti. Mah paoh khi copyright an tuah. Video paohpaoh khi YouTube ah copyright kan i tuah ahcun kan video kha hohmanh nih reaction an tuah kho ti lo. Mah khin Kawlram chung cun video copyright aa tuahmi an tlawm tuk. Mah tikah atu kan Kawlram chung i Facebook zong ah siseh a rak kaimi video vialte khi YouTube ah copyright pakhat hmanh um lo. Mah ruang khan kan duh paoh in kan tuah khawhmi si. Na fiang ma dik? Okay, okay, ka fiang. A si cun mihi kong he pehtlai in keimah nih ka hngalh keimah nih ka ton ka hei ti lam maw? Tahchunhnak ah copyright ah khan i atu i kan ruahmi khi zapi ca theih duhmi ca a si i video pakhat upload ka tuah. Mah cucu upload ka tuahmi kha a music kha tangka an rak hmuh cangnak monetization nih advertisement in tangka a hmuh cangnak music si. Kha tikah khan ad kon si cun mah kha kha kan phaisa hmuh ning kha sharing ding si. E mah kha kha zelo te kha ka phih lawng ah khan ka phi khan cun tangka ka hmu lai lo. Kon si cun keimah lawng zong nih hmuh ngah lo. Asinain kha bantuk phihkhar piak tazacuai tiang ding zong kha a si lo. Cu ruangah cun Kawlram lei khi Google Ad nih a khun a piu lo caah maw copyright ni ni mi lo ma kha copyright kong te khan a fiang lo mi kan um pa lai ca khan maw a hlei in Kawlram cu Google AdSense nih a khun piu lo kan theih nain an channel khi ramdang min bunh in khong in an tuah mi si tikah khin ka zawn te khan vun fian ko ta lai ma. Okay, siseh. Atu music pawl hi sharing copyright an pekmi pawl khi nangmah zong nih na hmuh, anmah zong nih an hmuh. Asinain khi bantuk khin tuah ngami um copyright an tuah zongah sharing copyright in an tuahmi um. Yet cu an thluak an hman bia si. Anmah sin zong kha tangka anmah channel an tinmi tang tangka zong kha an view zong kha an hmuh lai nangmah sinah an tinmi zong kha an hmuh lai mah kha an duhmi si view tampi hmuh i tangka tampi hmuh an duh ruang khan tuahmi si. Cun Kawlram i ummi ramdang in a tuahmi lawngte si ko cu maw YouTube te pawl Zalo te pawl Facebook te pawl cu mah tikah copyright an tin lo bia rengreng si. YouTube in mah video pawl zong khi mi ta ka lak buin khin copyright ti khan a ta khin license ka pek khawh. Ama YouTube sin ah maw na te khan kan nih pawl cu pek awk nga lo cu mi video pawl kha react kan tuah mi tikah khan a tikah anmah Kawlram lei ummi YouTube zong seh Facebook zong seh anmah nih copyright license an tuah ahcun anmah nih khan la hlah tuah hlah tinak nawl ngei ti lo. YouTube zong nih Facebook zong nih a lulu in copyright pek ciami kan si. Mathian kal a hman a fiang ma ka chimmi na aw thang lo. Si copyright kong te kha kan vun pe ṭhan lai tu kan biahalnak te a kan vun kal ta lai maw? Oi a tangka kha thonghran thongkur karlak timi ah khan do do line mesi timi te kha na vun kan let ta kho ma timi kha. Si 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 YouTube le Facebook cu dollar lawng te si khuazei ram num zong dollar lawng te pek si ko. Ok, na biahalnak kan i lawm. A si ahcun na hmuhmi phaisa he keimah nih ka rak in zohpiakmi he aa luai lo. Kan zohpiakmi ti tikah kha bantuk kan hei chim tikah cun nang hngalhmi si ko mu. I lunglawm taktak a si. Mah ca khan atu i ka vun tenh lengmang mi kha Kawlram ca te hna cun ka the bak tuk aw si khawhnak a si cu a tam tuk cu tangka thlen i kan vun ruah tik ah khin mu. E kan i lawm taktak i A si ahcun nangmah nih ta Laimi chungah tu bantukin hi bantuk i a minthang pa rua ti na ruahmi tlawmpal cu tu bantukin dothlennak he pehtlai in react an tuahmi khi an um pah nain nangmah level hi cu ka hmu hna lo. Keimah nih ka vun zumhnak ri ahcun a hlei in dothlennak kong he pehtlai in react hi a paoh ngai. Cu chungah cun Laimi ah aho a dangdang pakhat nih na theihmi hna an um ma? Si, Matu lei India lei ummi khin minung pahnih ka theih hna i Falam ah khin Falam si lo vai lo ah khin Malaysia khin minung pakhat um ve Tedim lei pakhat. Ata dangdang zong khi an tam tuk reaction tuahmi atu tu 2014 hun reaction tuahmi kha an tam thah cawk lo an si cang ke YouTube ah cun an tam tuk an tam tuk Laimi ah cun Australia pahnih hrawng an um rua ka ti. Australia pakhat US zong in ka Houston ah khin Falam lei hrawnghrang ma si ha pakhat um ve ṭhiamṭhiam ahcun India lei pahnih Malaysia pakhat mah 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 hin cu ka theih hna aw. Kan i lawm. I tha ngai YouTube i Laimi react tete zong kha an paoh ngai. Kanmah kanmah kan hmuh tawk ahcun nang cu an va in phan lo ah kan hei chiah i a si ahcun nangmah nih ta atu a zohmi pawl sin hi react te pawl tuah ve ding ah kha bantuk lei aa tim tuahmi an um atu hin tahchunhnak ah mu kha pawl kha thazaang na pe duh hna ma timi te kha react hei tuah ve ko law zeitin timi tuah a duh ve mi cungah zeitindah biacah na duh hna timi te kha. React he reaction video hi tampi tuah khawh si. A hlan pawl reaction khan cun hata ni chuak reaction pawl ka tuahmi khi si a caan ngai ti lo ruangah ka din ma cun to hlai i video ka tuah cang tikah khan nai ngai i reaction to hlai i reaction ka tuah cang tikah khan maka pe zulh awk tha ti lo a ruang cu nai ngai i tuahmi nih reaction ki lo hata reaction kan tuah khan cun maka a hman ti lo mi si tangka duh a tuahmi kan lo cang ma cun keimah zong kha kai timhmi kha si lo a te khan atu a tuah ha ding pawl zong he nai ngai i reaction man tuah duh tuah hata reaction man tuah duh tuah ko a ngah ko sinate khan mipi nih khan an ni zoh ha dingmi mipi Kawlram mipi nih ni zoh ha ding cun pahnih na kemh khan cun an an comment in kho lai lo na lungdong le amah pa cu na ngai reaction zong tuah khat le zong a tuah tikah zei lo se kan ti la khi an thinlung kha a vai vuan an vai vuan le nan tlaihmi tu kha hatan cu cun hata tuah ko reaction khi nai ngai ji lei se nai ngai ji kha tuah ding si ko tuah phu si ko ti kha nan tuah zong a tha tha tuk tiah chim ka duh ko mah cu si ko lo ma. A kan i lawm tuk Polo rak ve ah tuzan hi kan kal khi a rang tuk bia tam tuk kan chim manh i kin lawm hi ka hin keimah nih ka ruah ning pakhat te ka vun in hal ta lai. React nan tuahmi video ma vialte information nan lak khawhmi khi mu. A khi tahchunhnak ah video khi a reng phun zohnak support dang hoi na khen neng mi ti tiang khi ka ruat. Ka chim duhmi cu keimah khi pumpak in Malaysia zong ah video editing tep khuai chan in ka tuah ve tikah khin me khi react nan tuah i video nan rep ning khi caan zong khi ei pah ngai. Mah kong he pehtlai ka zong an hal mi cu vai risk risk take tuahmi pawl khi ta zeitindah an remh ning a si timi zong kha an in halmi um. Mah ca cun ma khi khi na vun lak in nan vun tuah khin week khat in nan vun kai khin video pathum paoh cu tlawm bik nan vun cik dih cu mu. Mah kong he pehtlai in tlawmpal na vun kan sharing kho rih ma zero a te sei deuh in tuzan cu luh kan duh ko. CR reaction video tuah he mi video cu kan lak i an video kha nai pakhat sami tana kha minute pathum tana lawng kan tan tana zong kha um. I tikah a fawi lo taktak a video call kha cu a fawi lo ngai ka har kan har kai keimah ka ka sining ahcun ka har bik cu video call hi si. Tarin te hna lak cu a fawi tuk khi anmah mepin lei tarin a kan pekmi tam tuk tarin hi cu chim cawk lo kan ei. Zalo video zong khan mah nih a kan kuatmi ṭin awk ṭha lomi zong khi tampi kan ei anmah khi zeilo Kawlram chung i PDF pawl maw mana pawl ahcun a dangdang pawl nih a kan kuatmi khi tampi um. Na video ko khi kan harh bik keimah a dang cu ka thei lo keimah ka harh bik. Rianṭuan pah bu sin sap khi caan ah khan cun ka lungdongh caan hi a tam tuk ning ma khi si ve. Te khan lungdong lo tein ka ṭhuat ve dei lei dei zan kit bal lo dei lei pali panga in pung hman kit. zingka 10 in ka tho tawn. 10 le cheu hin cun video pakhat ka tuah ṭhan. Zan ka ṭin hnu ah video ka tuah ṭhan tikhin kum e it cu kit ve lo minute nai 4 5 lawng hin zan khat ah ihnak caan ka nei ve. Tikhin ka tuah. E video a karlak i video pathum pali kan rak kaimi khi update zeidah um hnga timi kha kan mah pa hi mah minung hi zei bantuk video kong dah chim timi kha kan ngeih dih ve hna. Okay, mah pa rak kai cang tikha cu a chim duhnak a point tikha thatnak kan lak piak ve. Ai ka bantuk khin a baw in kan baw ve hna kan ti le cu zelo channel kha tam tuk kan tlaih mi um ve kan ti le cu an kan chim okay nai ngai kong a pehtlaih in zeilo mi pawl ke minung pawl kha mu an channel kha pakul 30 kan ngei ve cu. Okay, TikTok ah tlamtlin lo le Telegram ah kan tli, Telegram ah tlamtlin lo le YouTube ka tli than, YouTube ah a um lo le Facebook ah ka tli than. Ne te bakin ka kawl ko chu ve a kawl bakin thide bak kawl ve na te an chim cia mi na khan no cia mi kha a dang ni khan rak tuah cang lai ti khan ka duh lo ka chu a chuak chom bakan ka lak ik tuah ve har ma rong khan har bik si ma mi video kawl kha foi lo. Ah lunglawm bak si ma kha bak kha thei ka duh mi si information kawl kha lak kha a foi bak lo mi si cun atu za zapi kan telephone le kan computer han nan ni chi memory card le hard disk nih a zo lo cu tampi kha vun lak vun download dih zok masa ma khan a vun vai vun chik vun hlonh ding a si ti ka khan a har ko lai. E a zotu pawl zong kha bantuk nan i timh bak si cu atu vun chimmi kha cu in ve hau a tampi nan sunsa ca teinak tampi na hmuh he tha bak mi si. Information na kawl dan kha khul zong cu ren hau si cun mei hi YouTube, Facebook na thawk ka in ta na chung le lei in maw asiloah cun hawikom lei in maw zeidah Pressure lei ah dawnkhantu bik, thazaang petu lo bik hei ti bantuk ah na inn a har bikmi asiloah naa ruahchan lo tuk in a kalmi thil ah maw zeidah sharing tuah na kan duh? Tahchunhnak ah nan nu nih a duh lo ma, na hawile nih thazaang nin pe lo ma hei ti bantuk si lo ma, comment ruang ah ma maw a harnak cu tampi lai mah lakah na ca dawnkhantu a si bikmi aa telmi pawl kha vun chim awk vun ṭha ta lai ma? Ka caah cun donkhantu cu um lo. A ka donkhantu um lo. Foinak chim cun a caan i zat lo hi poi bik ma cu ko caan a ka donkhantu bik cu caan ka za lo ma cu ko. A si cun lunglawm tuk si. E nangmah zong na zuamnak cungah teinak na vun hmuh i a caan tu cu tu kan chim bang nan video pawl kha nazi pahnih pathum kha minute pahnih pathum lawng ah nan vun sok sam dih a ngeitu ca cun a pam bak ve. A thing tum a lan tha taktak mi a lai te lawng lak dang vialte hlonh dih bantuk si. Vai nan sok sam dih cikcek ko Kawlram chung video vialte cu ceilak. Lunglawm tuk si. A zohtu pawl zong nih tuzan cu nan i lungsak ngai lai ti ka ruah i atu bantuk i kan halmi hna hi Kawlrampi zong nih theihmi si i kan comment te chikkhat te ka vun check ta lai. RFA kha Falam minung an um i Falam he ton ton tah pehtlaihnak na ngei maw tiah vun kan hal piak tuah law phundang ruah loin ti vai ah hika an in halmi cu mu RF RFA kha ti Falam minung an um i RFA he tah pehtlaihnak na ngei ma tiah makha phundang ruah lo nin halmi si lungthiang ten mu mah kong he pehtlai in nang khi vai he zong ah khan atu US i a min cu ka vun phil tu ralkap a simi nu minthang ngai nu he zong nan i tonnak kha mah zong kha vun chim chih awk a ṭha ma anmah nih man in theih ma nangmah nih khin dah na hei pehtlaih hna zei kong he pehtlai in dah kha ti khan man te hna nih thlak timi te kha. RFA pawl he cun pehtlaihnak ngei lo zei media hmanh he pehtlaihnak ngei lo sinain anmah Kawlram i media pawl i an video pawl khi reaction a kan tuahpiak u ti tu kha kanmah patu he kan nawl. Cucu an nih BBC te pawl RFA te pawl kan view khi va zoh hna ulaw an ngei view an ngei lo cu. Mah tikah kanmah pawl view kha Pathian nih ka ngai thiam cu ke nek si lo e upat cia mi si ko e ke view an view tla ngai cu mah tikah kanmah pawl view tu kha a tam deuh tikah khan kanmah pawl tu kha zei kan ti lai kan video pawl reaction a kan tuah piak an ti ma cu PDF video pawl zong hi kan reaction a kan tuah piak ti khin hal kan kan hal foi nak in cun video khi ka duh paoh kan lak mi nak in khi mu rak kan tuah piak te kan timi khan tam deuh. Ahcun video kan tuah piakmi hna zong khi an i lawm. An i a kan i lawm tuk tikhin kanmah tu khi a kan te. Mah tikhin si tu cun Kawlrampi caah a tuahmi kan si cio ve tikah khan maw an i lawm kan ti lai cu. Cun pahnihnak cu daw Mimi Wingphet kha Dallas a rak ra lai ti kha ka thei lo. Ani a rat hlan ah khan zeilo ah Houston a rak ra cang i ka DFW chung ummi Myanmar hei an si kha ka philh ah mah Myanmar community pawl kan ti lai cu te foinak cun Revolution community pawl nih khan a kan chawnh an khawng pa nih a kan chawnh Mimi Wingphen rak ra lai i rak tong ve ti khan a kan ti a kan sawm a kan amah ke end of the point chimnak kong khan na khan ka va kal ve ka va kal i amah zong nih khan a ka theih amah nih khan ka video kha a rak zoh tawn i a khmu sak ka theng kong lai de tatin ti khan a ka ti amah nih khan mi win phen khan amah zong nih khan a ka theih i ka video pawl kha rak zoh i tawn tha zong kha ka pek i cun interview zong kha ka tuah mat lo a mat lo ngai cu kan tong ma cu hman kan thlaknak ma zong cu se aw. Ah, lunglawm taktak si Kawlram chung i nanga yi tung ta tu hmanh ah an hman bak mi Kawlram media ngan te hna hmanh nan vun a ton tikah a kan i lawm, kan in lawmhpi ngaingai. Ah, na thil timi hi Bawipa zong nih thluachuah an pek cun na bia bangin naa zuam. Cakei meitei in naa tlaih ve caah ah tuzan hi tu bantuk kan i ton khawh a sunglawi zapi a zohmi hrimhrim hi comment kan zoh tik zong ah lung a hmui i tampi hmailei zong ah an zoh te lai. Atu zan i kan tuahmi thil ṭha ngai si caan na kan pekmi a sunglawi ko. E vai ah Kawlram lei ah khin cun atu bantuk i vai ah khin Cungia khi officially ramdang bantukin ṭheh lo khin ti. Anmah zong nih khin mah na chim tikah mah te ka cawngia piak timi khi an ti ngai hna khi mu. Kawlram khin a leng in cawngia khin ṭheh ngai hna. E nannih khi cu a fawinak in officially deuh i cawngia deuh khi si. A leng in ta tahchunhnak ah zeimaw hun cawngia fial pah awk ta na thalam ta chin na ka kai duh mi zong hi pa hi ti hrawng te vun vun cawngia pah awk phun ah khin ta tu hi cawngia hna fial tlak na si Laimi hna nih ta chin na ka mu zeimaw zeimaw kan tuah lai ti zong ah a cawngia kho mi na si tikah khin khi bantuk ah khin ta zeidah lo hnga ta chin na nan nih cu react nan si ko bua khan nan react he pe par deuh in a fawinak in event ca pawl ah mu mah pawl ah khin ta nan tha pa lai ma timi te kha. Ve lo atu YouTube pi cu nai ngai reaction a tuahmi tikah khan a dang cung i cu ka luhter a kan kuat zongah ka luhter lo ke ka theih lo a ruang cu nai ngai yi content lawng bak kha theih ka duh ruang khan nai ngai yi content lawng kha video pawl lawng kha cung i cu ka react duh ka ti lai cu te foi nakin i na chim bantukin YouTube kong cu si lo nan a hlan ah khan Myanmar cup te hna ka rak ngaih Myanmar cup ka ngaih lio le atu atu poll reaction khan cun a dang nge pawl um khan cun ka caw nge piak ko hna ka caw nge piak ko hna Facebook ah cun na ngai ji kong ka kai ti lo sa khan a dang video ka tuah ti lo khan a hlan ka ti bia luan cia kum khat hnih ah khan cun ka tuah piak ko hna. Okay, a si ahcun tuzaan cu biaruah a si ko i a sunglawi ngai. E mah khakha titan te na ṭhencheu mi te kha idea pakhat a si men lai i zapi zong nih ka aw a ṭhik ma tu kha a ṭha ma ka aw kha. Nangmah lei keimah lei cun ṭha ko. A ṭhat ahcun okay. Ka lawm. E zapi zong nih kha kong he pehtlai in atu i na chimmi pawl khi zapi nih kan cuanh i atu i khu ding i lak ding ah kan timi si. Keimah sining in tlawmpal vun chim ta na keimah khi atu Myanmar cuk na kai bantuk khan pelpawi tete khi fukfak khin ka tuah cun atu ah khin keimah Facebook profile khin ka duah ramkhel zong kai chim cawh hrup in maw kha pawl kha Laimi kha tampi kin si. Hi atu in na vun chim ning si ahcun na ngai hi ramkhel sin makha tattat in makha content kha kaltar i channel pakhat bantuk ah te playlist bantuk in mah cun mah a ṭha deuh tiah na hmuh nak si na bia ning i kan duh zoh khan Si. Mah te cu ya thei duh. Okay, okay. Asi ah tahchunhnak ah kan i kei hi reaction ka si tikah a zei paohpaoh ka tuah hin a ṭha bik. Caw dih a ṭha. Caw dih ah khan a ṭha. Minung kha kan khat cio lo ta caw dih a ṭha. Asinain atu ka YouTube Myanmar Polu rek ka kalpi ning ka cu Amah nai ngai yi lawng bak kha kalpi kaa timhmi si keimah keimah khi kaa ruahchan i kaa ruahchannak ma cun keimah nih ka ka paintain kha ma ka si kaa timhmi ka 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 goal kha ma ka si a dang pawl kha luhter kaa tim lo. Kawlram uknak a dih hlan lo tiang kha nai ngai yi content lawng te ka kal ko lai. Mah kha kaa timhmi si. Sinain a dang channel kan tuah ve lai nan ti ahcun nai ngai yi le a dang kha cu atu lio bantuk hin cu mu nai ngai yi le a dang pawl kha cu kan cawh lo khan a ṭha bik tiah ka ruah. Ruang cun kan mipi pawl kha laklawh kan tuah hna i a donghnak khan cun kanmah ka zoh lo kan um lai. Ah. Na fiang ma fiang lo dik. E ka fiang kan i lawm tuk i a ngaitu pawl zong nih atu i vun chimmi ah khan rak i cinken cio u law theih hngalh duhmi zaangfahnak tein comment ka vun check ta lai maw? E tu kan chim bantuk kan atu i interview kan tuahmi Paul Urek he a video dang hoi na cu annih he Paul Urek hoi na ka cu million bakin 20 leng um video ma ahcun a hlanpi ta khen si lo teinak taktak a vun hmumi si ca khan tuzan a ngaimi ca zong hin a sunlawi tuk ca khan nan comment zong hi ka vun khiar ngai i hal ding pawl kan hrelh sual ka vun check ta pah lai i ka hin a kuar ngai mi sin le biahram ngai man lo Hakha holh fiang tuk i please se ka pakhatnak cun thlakhat ah dollar thonghra leng a hmuh ko ahcun full time Ya, maka zawn te i an in halmi leh awk a ṭha lai ma vei ah thlakhat ah US dollar in thonghra te na thonghra leng te na hmuh ahcun e tahchunhnak YouTube tu cu kan chim bang thonghra le thongkul kar ti tikah khan a va cawl lai cu mu. I hi tikah hin ṭuan lo in amah social media lawng bak khi lulhin bak in luh in tauh ko ah ta ya kanmah pawl company kan ṭuanmi zat cu a si ko ṭung. Mah kong he pehtlai an in halmi cu thlakhat ah dollar thonghra leng a hmuh ko ahcun full time in ziah a tuah ko lo timi te kha. Siseh. Kan tila thil pakhat kan tuah tikah khin goal khi kan ngei cio te, tinhmi kan nei cio. I YouTube te pawl, Facebook te pawl nih hin uh, insurance a kan pe ve lo, benefit um ve lo. Benefit um ve lo tikah khan YouTube cu thong hlei sarih ka hmuh ahcun amah nih a kan hnawh hnu khan thong hlei ruk le zathum zali hrawng tang a ti le cu te. Khi tik tikah khan a dangdang kha kannih pawl caah benefit kan nei lo. Cun company kan ṭuan khan cun company cun kan nupi le kan fale insurance pawl kha kan cawkpiak khawh hna. 401k kan i chiah rih. Ka bantuk kha um ahcun kan tar tikah khan kan tar tik ca tiangah benefit ca kha zalo ka ka save chung rih ka ti lai cu tla company pakhat kum 12 tal cu ṭuan ka duh rih. Mah khan atu hi kum kua kum hra hrawng ka ṭuan cang i atu hnu kum khat hrawng ka ṭuan ka cun social media dia zong hin full time in channel ka channel ngeihmi vialte run khawh kaa zuam te ko lai. Atu hi cu tlawmpal te ka ka timhmi kha tlamtlin deuh tlin deuh rih lo ca khan si. Ah, kan i lawm tuk a ṭha tuk. I comment pawl kha vun rel awk a ṭha lo i. Asi cun 1 million subscriber ngei ding in 1 million subscriber ngei ning in a zum maw? O se 1 million subscribe ka ngei lai te a zum maw an ti mi te kha vun kan let kho ta lai ma. Se 1 million cu ka ngei ko lai atu hi August atu kum chung 1 million cu tling ko lai te ka ruat thlakhat ah hin thong sawm riat hna nih hin subscribe kan tuah i a tling ko lai thlali thanga hrawng duh rih ko e. Atu kum chung a tlin lo man ah kum hram 2025 January February thla hrawng hin cu tling te ko lai ti ka ruah. Lunglawm taktak si. Ah, social media he pehtlai in keimah zong he fakpi cun ka lehla ngai natein ah, Bawipa nih thlaw an chuah hmailei ah Laimi sinah kan hmaipi ah na rak kan kalpiak i hihi kanmah cio zong nih ah, ruahnak ah, kan in hal cio te lai. Atu ah Chinmi chung zong community te pawl tete zong khan maw social media hi Facebook zong YouTube zong ah biatak te i kan rianṭuannak pakhat bantuk a can tikah khin a herh ngaimi si hi kong he pehtlai in tu community pawl i an social media kal ning kong ah khin ta na hmuh ning mei hi community an tuahmi khi phaisa hmuhnak tiang a si kho lai ma cun annih khi cu pehtlaihnak sawsawh ca lawng dah a si timi te khi caan karlak te ah. Na chim duhnak a fiang deuh lo community na ti duhnak cu tahchunhnak ah vau ruang hei ti bantuk pawl i a group in tuahmi pawl hei ti Hakha CDF support hei ti bantuk pawl khi na chim duhnak si. Oh si vei ah mu mah ka zawn te kha si keimah ka bia hal a vun fiang deuh lo. Group in an tuah cun atu ah vaurawng te hna pawl an tuah i a hlei in kha bantuk pawl kha cu live in a si. I phaisa lei khi cu an i hmaithlak lo nain phaisa hmuhnak ding ah khin zeitiang dah a work cun phaisa hmuhnak tiang ah kemh lawlaw hna selaw ta aa kemh kho ma. Annih tuahmi khi nangmah nih na hmuh ning hrimhrim ah pehtlaihnak ca deuh am si ma phaisa lei dah a si timi khi vun tung ta chih ding. Aw si anmah nih khan pehtlaihnak ca an hei tuahmi si ko i te fan kawlnak ca le supporting ca an hei tuahmi si ko i a ṭha ko natein tangka hmuhnak ca an tuah zong cun a ṭha ve ṭhiamṭhiam ta a ṭha ko ke cun check kho na chet piat a cang i acun i tangka kawlnak ca bakin kan tuah lai ti khan cun community community hin cun social social media hin cun a miak ti lo keimah ka hmuhnak in cu mu zalo acozah pi sinin zalo license hna kan lak khawh ve ṭung lo i khi bawmhnak kan hmuh ve ṭung lo khin cun khi a miak in ka hmu lo ka ti lai cu private te hi a miak bik ko tiah ka hmuh private hi a ṭha zong ṭha bik za long za zong a long bik tiah ka hmuh i annih pawl zong khi tangka hmuhnak an tuah khawh ahcun tuah cu ṭha ve ko eh natin ka hei pe lo ko lai YouTube le Facebook in tangka hmuhnak ka tuah ve lai ti ko ahcun Laiholh cu kan tuah lo ṭha deuh ti ka ruah keimah ka hmuhnak maw cun zalo Laimi kan tlawm tuk. Laimi kan tlawm tuk tikah khan ke kan caan pekmi le ve lo kha tangka hmuhnak khan cun a kaih lo. I tuah khawh ahcun i Laiholh nakin kan thiam deuhmi Kawl holh tal Kawl holh tal keimah zong Kawl holh cu ka thiam ve lo cu Kawl holh tal hin cun tuah kho ve usih. Kawl holh man hin a phu tuk lo cu a phu tuk cu si lo nan mu. I kan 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 nau le deuh holh thiam deuhmi pawl holh thiam tuk cangmi pawl Mirang holh thiam cangmi kun cu Mirang holh in tuah hna selaw thlakhat ah hin a ting ting in hmuh ko lai. Cun kan fale cio zong hi a cheu cu game kan celhter tuk hna te a pehtlai in khai chim lo lai. Game kan celhter tuk hna i kan fale pawl game kan celhtermi suhnak hin nan fale pawl game an celhmi khi video in tuahter hna ulaw reaction tuah video recording tuahter hna ulaw YouTube ah channel tuah piak hna ulaw team piak team piak hna ulaw annih khi Mirang holh thiammi an si. Ni khat khat ah a million million in hmu hnga dingmi an si. E, sianginn tangka an on nih tekatu an kai kho lo zong tekatu kai pah in YouTube in tangka duh tawk i cawm khawh i million hmuhnak si. Mah kha tlawmpal te ruahnak cheuh ka duh bia. Okay, ah kan i lawm tuk Paul Rek ah atu bantuk in caan ṭha na kan pekmi hi a sunglawi tuk i tuzaan hi hal dingmi hi a tlamtling ah kan ruah i atu i na chim bantuk khan pawcawmnak kan tuah lai ti ahcun kanmah Laiholh tu hin cun minung hi kan minung zat nih a daih lo ti kha na vun chimmi ah khan a vun lang. Zei ruang ti cun a minung zat hrim lu ui hrim kha a tam hau. Tinak kha si a fiang. Ini lawm ngai a si cun nangmah nih ta tuzan ah na siaherhmi nangmah lei in mu na lung na lung a chuakmi na siaherhmi thil dangdang kong ah zapi sinah social media kong zong si ko seh chimmi na lung chungah ummi chim duhmi na ngei ma? Bia lawng te kan vun in hal chawh le direct bak in. Tha ko tha ko ka ti ke kha bia tampi chim ding kha zei na ka thok la zei na ka chim na ti kha har ngai hi cun social media pakhat kan dir tikah khi bantuk in tangka a kawlmi kan si tikah khin theih awk le hngalh awk khi a tam tuk cu kanmah zong ka rak i thok ka te hin a lu le to ka thei lo kum khat hrawng cu keimah te ka leh lai i YouTube te hna zong mu Facebook te hna zong sia ngei ve lo chimtu zong ngei lo ka leh la let tuah in ka tuah i an ca an chimmi zong kha ka rel pa ka tuah pa atu policy an policy khi YouTube zong Facebook zong khi an phauhpi mi tam tuk cu anmah nih policy an tial ning in khin an kal lo mi tam tuk khi tikah khin a zei in khin dah ka chim lai timi khi ka thei zei ka thok le ti ka thei lo ma cun zei kan ti lai atu zan ka chim sualmi vialte cun kei zong perfect ka si lo YouTube lei Facebook lei zong perfect ka si lo i ka theih chom te ni pakhat nih te ka kan kan leh khawhmi si tikah khan mah zong kha ka palh sualmi le ka chim sualmi cu rak ngaithiam u timi kha chim ka duh. Ahcun noh sungah Laimi hi Pathian nih thlaw kan chuah tuk thlaw kan chuahmi hi kan hmu lo i kan kaltak lengmang. US ram tana kan phak tikah hin warehouse sushi are in hei ti hrawnghrang in khin kan mit nih hmuh khawh. Hi ti cun Laitlang cu khi zei kan ti la vawleicung khuahme bik kan ti lai cu te sifak bik ram te kan si tikah kan hmuhmi le kan theihmi um lo. kanmah tein khan thil pakhat kha tuah kan i tim lo. Mi tuah ciami hnulei kha dawimi kan si tikah khan tahchunhnak atu social media hna cu vawlei cungah cun top bak cu mu vawlei cungah top tang ka hmuhnak bik cu atu nan theih cia bantukin YouTuber vawlei cungah tangka hmu bikmi hi Mr. Beast kum khat a hmuhmi hi US dollar in dawkaw 54 million hmuh cu tuak law mah khi tanghra ong lomi si cu US ram ah tanghra ong lomi si anu nih tlawmpal ka van chim ko la bia sau cu ngai thiam lo US ah khin anu nih khan sianginn kai te sianginn kai lo tikah phuak le te a kai tar a kai kai siang kai lo in a phuak i chuak a chuak i kum khat a tlin hnu ah anu sin a rak ra i anu nih kum khat a hmuhmi le ani thla khat a hmuhmi aa khat cang. Mr. Big khi maw atu vawlei cung zong subscriber tam bik si ke. Khi tikah tanghra ong lo. I chim cu atu kan nau le le kan fale pawl vialte hna zong he khi bawi ngan pipi na chuah kho lai ka duhnak si lo. Bawi ngan pipi zong a chuahmi nim ko lai cu social media lei ah hin kan fale pawl he an i holh thiammi an si. Mirang holh thiammi an si. Vawlei pumpuluk huak in khi mi nih zoh khawhmi minung an si. An holh an thiam caah khan khi bantuk zong khi idea ngeimi te nan fale nih video zeih te hna uar i video vlogger te hna uarmi an si cun ṭhuatter hna Lai holh zong hmanter hna lo Mara Kawl holh zong hmanter hna lo Mirang holh bak in cheihter hna law kum thum kum li ahcun an cawm hna le nanmah zong kha amah zong kha sianginn special aa kaiter kho lai timi kha idea kan chim duhnak hna si kan fale kha game lawng kha celhter sawh lo in khan te an game celhmi tein khin video special video khi tuah khawh an si tangka zong khi tampi hmuh khawh si ko timi kha chim ka duh ka lawm. Ok, kan i lawm taktak. Theih ṭha pawl zong tampi na kan chim i a zohtu pawl zong kan i lungsak ngai lai ti ka ruah i cun keimah zong nih atu i social media he pehtlai in Kawl holh in chim i mi tampi zoh ding kha ka ruah bak ve mi si. Hi kong he pehtlai in tlawmpal te mi social media hin dot hnih thum um tahchunhnak ah influencer tu bantukin reactor kan ti lai cu mu. Mi me phaisa hmuhnak zong kha an va dang. Hi mah chung an ta atu i Kawlram chen i cun react pawl he an zoh huam ngai cun viewer khi ramdang view ma a tam deuh Kawlram view pakhat nak maw ma cu cun nangmah nih na duh ning ahcun hi bantuk pawl manu deuh kanmah nih kan hmuhnak cun nin nih pawl khi vai ah reactor phun deuh kan in ruah hna influencer timi khi phun dang deuh in kan hmuh ning um. I nangmah nih atu in na phakmi dirhmun hi na rak i tinh bakmi deuh ma a si tahchunhnak an rak i timh lio khin influencer phun deuh in ma na duh ma atu na sining te naa tinhmi ko hi dah na duh cun vlogger ma kha phun thum karlak ah khan nangmah nih na duh na duhmi na phakmi kha tlawmpal te sharing awk ṭha ma zapi ca mu influencer si ding ahcun zeimaw chimrel deuh tu kha va si hnga i hi nan nih khi reactor nan si mah chungah cun vlogger ma ṭha deuh nanmah bantuk ma ṭha deuh cu dih hnuah nangmah i na phakmi khi na rak duhmi te ma si ma naa tinh deuh lo ning in dah na phaknak si timi te kha mah zawn te kha na van kan hrilh ko ma. Si si. Atu hi cu keimah kaa tinhmi hi si ko, kaa tinhmi si ko. Velo reaction deuh kha ka si ko i i hmailei khan chim khawh si lo a hmailei khan cun zeitindah ka kal te lai timi chim awk si lo sinain chim khawh si lo. Atu a chen i ah hin cun mah hi kaa tinhmi si ko i hmailei zeitindah ka thlen ti lai timi cu chim khawh si lo i hmailei zong ah hin hitin ka tuah kho peng la ma timi chim khawh si lo. Pathian thawng si ko le cu a dihlak in ce tu tiang cu kaa tinh ning si ko. Atu nai pakhat khat kal dimi kha zei cu Kawlram view le zei lo view. Oh, vaya viewer he a i alnak um pa e Kawlram lei nih tam deuh a view mi um ramdang lei view mi kha an um mi makha view he pehtlai in phei a luh ning kha zeitindah khoika lei ram view a tam deuh ah dah phei a luh ning khi detail in na check ma tam deuh mu. Uh, uh, zalo a ram min ka thei ti lo Canada Canada salo Sweden ma se maka ram zoh mi kha a tangka pek min cun tam bik. US nih cu pathumnak palinak lawng si. US ram US ram US ram chung ummi miphun tel lo maw US ram chung papa ummi hi pathum palinak hrawng ah ai tel. Sinain Kawlram min a rak zoh khin cun tangka minung tingkhat nih an zoh zong khin fang thum hrawng lawng fang li fang nga hrawng lawng khi a hmu. I Thailand te pawl, Malaysia te pawl ramdang ummi nih khan an rak zoh ruang khan tangka kan hmuh khawh ve mi khi si. E Kawlram kha cu aa hmu lo tuk tluk khi si ko cu Kawlram ummi minung nih an zoh khin cun a hmuh cu a hmu ve ko khi VPI VPN an ti ma VPN te pawl an khan ahcun maw ahcun wifi te pawl an cuai an zoh ahcun hmuh khawh si ve ko. Ah, kan i lawm tuk. Tuzan cu kan duh herh a tling pah te kan ruah i atu bantukin Laimi chungin hi bantuk social lei ah a ṭhunphoh khotu kan neih khi zapi zong kan i lawm cio lai tiah ka ruah i a thei cangmi zong tampi kan um. Hika hin Johan Thang nih keimah he Pawlu kha a ka thei ti maw vun ka hal ta lai ti rianṭuan ṭi balmi kan si ti rianṭuan ṭi mi si ti si a ṭha tuk e a vei ah a donghnak ah thil dang pi te ah atu lio cu dothlennak a si caah khin nangmah in na dirhmun te khi chim awk ṭha si le na chim lai chim lo na kan leh duh lo zong a poi lo mu. Tu hi a kan zohtu zong an tam suimilam pakhat hrawng a si i kan biaruahnak a thaw a tlamtling a zohtu zong an tam i a donghnak lei bik ah social lei ah hi bantuk Bawipa nih thluachuah an pek na zuam in kan i lawm. Ruahnak zong kan in hal lai na kan bawmh lai herh ahcun cawngia hna zong na kan bawmh te lai i nangmah nih dirhmun ta tu kan ram dothlennak he pehtlai in kan Laitlang ah CC le CB hei ti phun kan um maw? Hi kong he pehtlai in ni dirhmun te lawnglawng zeidah chim awk a ṭha ma ma kha khoika lei dirhmun ti timi theih awk a ṭhat le ṭhat lo te lawnglawng maw? Zeiruang ti cu social media pawl khi an tampi kap nih dirmi maw neutral te pawl zong kan tam tik nangmah ni dirhmun khi neutral mi si chim awk ṭha me ve ma timi te kha. Ka Laitlang lei he ka hei Kawlram pin khan Lumio in aupi mi khi si lo ke mipi thazaang mipi nih thazaang kan ngah khawhnak ding le ral kan tei khawhnak hnga ding le ralkap sungh khawhnak hnga ding caah naingngai caah zeilo reaction a tuahmi khi si ka ti lai cu te. Tikah Laitlang i CC le CB an buaimi zong khi ningzak ngai si. Tin Kawlram pin tin zoh ahcun ningzak ngai kan si. A ruang cu host hlei zong khi ka bawm hna lo, hlei zong ka ṭanh hna lo. I kei cu Kawl ralkap an um ti lomi lawng a duhmi khi si. Kawl ralkap Kawlram chungin an um ti lo mah kha a tlaih i a kalpi mi si tikah khan CB zong CC zong ṭanh hleimi ka ngei lo. I chim ko tiah cun an pahnih an palh veve. A fawinak ka chim ahcun maw fawinak ka chim piat ka chim ahcun an pahnih an palh ve. CC zong tuan tein Palewa kong a tam bik ko cu CC ka tuan tein kan mino zalo pawl kan mino pawl kha rak tuan tein khua rak ruat kho hna rak au kho hna selaw zei kan ti lai rak let khan hna selaw atu bantuk piah hna zong si lai lo. Cu bantukin CB zong i tinet lo ruangah AA tana va auh zong kha cu a palh ve ṭhiamṭhiam ti ka hmuh. Mah cu kei ka tlaih ning le ka hmuh ning si i mah cu si ko. Ok, kan i lawm tuk a si cun tuzan hi atu bantukin caan ṭha na kan pek kan i lawm. E, nang hi Pitu Luthu le Kawl ralhrang ah a dirmi na si. Ṭha ṭhiamṭhiam kan i lawm. Na caan sunglawi na kan pek zapi zong nih ṭhathnemnak ah an hmuh lai ti ka zumh i Laimi level cun social media hi phaisa hmuhnak ding ahcun Kawl holh tal kha atu zan ah kan hmuhmi kan tlang fun khawhmi cu Kawl holh tal cun a hau ti kha na hmurka cun lang ko rua te ka ruah. I kan i lawm tuk. Ya, nangmah zong naa zuamnak cungah teinak na hmu. Laimi vialte zong nih kan in lawmhpi tu bantukin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Tuzan kan i ruahmi pawl hi keimah zong tampi ka ruah deuh lomi thil tete kaa chap ngai ve. Na cung kan i lawm. Hmailei tu ah Bawipa nih caan rem kan serpiak selaw Kawlrampi chung zongah hinakin teinak hmuh kho dingin kan in sawm i a YouTube channel hi Paulu Rek cun Paul Rek son si a tam deuh nih cun theih pah ko lai nain atu bantuk i a chung i i pehtlaihnak tu kha na sining taktak khan theih lo caah khan kan vun tuam si kan i lawm tuk. A donghnak bik tein siaherhmi biacah awk um si le bia vun kan cah ta lo cun kan live kan vun ngol cang lai. Na siaherhmi chim na philhmi na lung ah tangmi ma cun zapi sinah Laimi ca cah na kan duhmi ma cun Chimnak caan. Siherh mi tilim cu salam lo nan ke a tang comment kha pakhat ka hmuh i zei bantuk em dah na hman na kan ti. Kei he mi bantukin computer in reaction tuahmi ka si lo. Form pakhat te hmang in ka tuahmi ka si. Form pakhat in hin reaction ka tuah tadin zong form pakhat in ka chim dih. Tikah ka ke hmanmi hi Vlog Star le V VVLO ka hmang. Khapkheih zong ka hman pah fawn. Mah cu ka lehmi kan leh ka lehmi si law. Um lo ka ten law ka van zoh ta la. VVLO disco ka te. Mai ka tuahmi si e Laimi tampi YouTube channel, Facebook in tangka hmuh kan duh ve ko nan ti ahcun thil tampi ngaih hau lo. Phone pakhat in hin company thakhat kan hmuhmi ka cu zarkhat a hmuh khawh si ko, ni thum ni li te a hmuh khawh si ko ee timi te kha. Mah le zongah Laimi hi Pathian nih thluachuah a kan pe seh law khi zalo rian hrangpi ṭuan lo in te inn te zong in tangka tampi hmu khomi dirhmun an dirmi kan si. Vawleicung ram ṭha bik kan um bantukin vawleicung ah IT ṭhami, technique lei ṭhami a tuah khomi, tong khomi lawng te kan si. Rian har pakhat hmanh um lo. Mah Pathian nih kan dirpi seh law hmailei zong ah hi nakin minung tampi chuak ko usih timi kha chim ka duh. Tampi kaa lawm. Atu zan ka chimmi ah hin ka palh sualmi tampi um ko lai, ka chim khawh lomi tampi um ko lai. Nan dihlak cung rak ngaithiam ko. Mah cun keimah zong Kawl holh in zei ruk nan tuah tiah ka timi an um tawn. Kawl holh ka tuahnak sullam cu pakhat a pakhatnak bik ka business si ko. Business ahcun mipi tammi kha a herh caah khan maw Mirang holh le kan thiam ve lo tikah Mirang holh kan thiammi te hna le man awk tlak lo tikah Kawlmi tel kha cu kan Kawl holh zong ka thiam lo nain ka thiam chom ni khat tein khan business caah ka ranmi si timi kha chim ka duh. Cu si. Laimi kha thin ka te le ai Lai Laimi zei ka rel lo ruang ah si lo. Keimah pakhat a kan theih ruang khan Laimi tampi kha minung tampi nih an theih khawh ve ko timi kha kan Kawlram chungah timi kha chim ka duhmi si ka lo. Ok, kha si cun kan i lawm tuk hi ka hin nan pahnih in respect kan in pek hna ti cun na hmanmi kha VVLO le CapCut te pawl khan si te computer na hmang lo. Keimah zong hi mah telephone pakhat bak hi a hmang ve mi ka si computer kha cu Malay ah khan cun kan hman nang ka han cun thut bak le vei hau tik khan kei zong ka hmang lo si cun tutan i hika Paulu rek nih cahmi cu phaisa hmuh khawhnak ding in tuah ding si cun Kawl holh tal kan hman hau Kawl holh kan hman ahcun a zohtu an tam lai business ca si cun cun form pakhat te hi na ngah dih ko ah timi kha si kan i lawm tuk tuzan i na chimmi pawl hi social media lei kai duhmi ca zong a si seh cun a thei lomi ca zong ah ṭhahnemnak tampi um lai keimah zong tampi kaa chap kan i lawm caan sunglawi na kan pek cak kan i lawm atu suimilam pakhat hrawng kan kal i mah cun zohtu zong kan tampi Bawipa tu nih teinak in pe chin seh law zapi zong nih social media kai kan duh ahcun thilri tampi ngei ha lo telephone le editnak software pahnih information ko belte cu har pah lai si si seh law a donghnak taktak ah vei kha na ha ta te kha vi khat ten na kan pia ta ko lo ti ma cun vai ah kong lei le tarin le na vun luh chong ayo na vun ti na chet na vun chet mi rim kha vei pawl kan ma lo ma mu kawl lei khi ka lei vei pawl zong nih an duh tuk rua ka ti ah mah zong kha teinak nan hmuhnak ca si vui khat te na vun kan vun chim piak ta hna lai maw ma cun kan live kan vun ngol hna lai. Okay se. Hei yo alung be min kla ba. Kong lai de tati zak lo ma. Okay. Ka kan i lawm tuk kha si seh. Bawipa tu nih damnak kan pe seh kha ma vial in tuzan cu kan live kan ngol lai kan zohtu vialte nan cung kan i lawm atu bantuk in Laimi chung zong kan um Bawipa thluachuah si. Polo rak cungah tampi kan i lawm a zohtu zong nih tampi lunglawmhnak nan nei lai ti kha kan zumh. Hmailei ah Bawipa nih caan rem a kan pek seh kin tong ṭhan te hna lai. Chun ṭha zan ṭha dih.